ntate. Bona sehloho seo se entseng. Bona bokgopo bo jetseng pakeng sa ka le Kemiso. Madiso a nyonya ga hlabana. Ha ke o mane ntate. Ke qala mohau. O hetle morao. O jala kgotso le kutlwano hae Phokeng. Mme. Na ke sa tseba jwale hore ke a sitwa. Hape ha ke tsebe hore na wena ke a o tshedisa kapa ke kopa tharollo. Hobane wena o kgalakalla le wena. Ke o imetse ke le thuto e sa jareng mahetleng. Fito lena leo le sileng le sa le tlamolla. Jwale ha le nyehle le tia ho feta. Ha ke o mane. Ha ke o mane ke kopa. Ke a qela. Ke a qela. Ke a qela. O tlo nkobisela lefilina leo ke le bonang le tla. Ntai, ke maitseng motho ha sa nyetse o habola mafile motshehare. Ho tsutlo wa lo. La ke se bona. A tsaba wa habola se. Re go bolelle he ngwana ga ngwana. Mafi a ho buang ka ona. Ke mathata le maima a lenyalo. Ile hore lenyalo ha lla tsoya ka mo ke neng ke nahana. Ntai.
lenyalo ke tlholeng tlhonolofatso ya modimo go batho le a latsweya ha monate le gona ga o fumane le go tlola gago ke ga dinotsi yo monate wa yona o sa tapeng empa la ka matsatsing kannete a di sebata ke motshepa ka le ka le ena o sa gatisa mafi a ditsietsi le wena ntai monna ka wa nthata o nthata le bosibu ditorong ke robetse bele bodila bo ba bua ke mo he Tata! ke o karaba ha he mofokeng Nna banna ke tsokotsa le thama thunthileng ka kukuta go khaswa. Hana lwa. wena ke niso Mapoga wa ikulela Potlaka ka dijo mosadi ya sebota. Ke bona ntse bo ipotsa gona je go kae ha jwale. Ke di a re hlopha. Se! Ko gone di jwa tshila tsa melong fa tsona o suturitse melong mo hakana mosadi ya sebota. Bontja! O ntja mosadi ya sebota. Kemiso ke kopa ha o bua le nna o imamele hantle ha ke so bapa le mmantlwane le wena e tswa ke boetse ke se mohatsao Mantlwane. Ha ba ntse belella go bapala le nna. Le ha jwale re ka qalella. a wena o itlhotse hlongwaneso ha o iketse O ka ya ka mosa. gamosa ke mang eo Ke monna hao. Kapa ke Jesu ko nyene tlosang dibe. Tshwa. O so tla hakolosetsa monna hao. Go wena o di tlwaetse tshurubatla tsena tsa hao na di hana ha ke di kwenya. modimo ke kopa o mphe matla le mamello ke tle ke tsebe go fenya diphephetso tsohle tse tlang di ntobile Oh! Ka batla ke le bala hlepho ka entle. Ha ka mosa ke teng a fihla bosumpa ka jeno. Ke tlilo go bala ka kwano o tsebe ke hona. Hey, ntse ke bua mmenyana o tsebe ke hona. dumela bo dipuo Amanyeo. Bankara ba nyemotsa fela tje empa kudumedisa monate a ka le monate. Kapa kwala pela ranta tletse ke re fedile ho hata ke bodila fela. a bo mosadi e le gore ga wa tlapatsing o tlile kwano ba nompone Ha ke re ke na ke o hopotse nang ba rona. a ya mona mo
bua seo se tletse mosadi ke tsebo nyile ga ke na o senya nako wa utlwa mo date ga ka kang ga motho e mongwe a jala pherekano ka lapeng la gago le gona o le fitlhetse gantle mo ke batlang hekemiso ga ke re le ne le mathisa ka sepiti dingelo ya mogapedise go jwang he ka jeno ore haibo ditaba se bogobe a ditingwane mosadi ga di utlwa di a boya motseng mone le gona ke bone ka go tla di etsa letlhokwa ga fela kemiso tsa tisa letsogo Tipu o fua kgotswa ke bohloko ba mosadi e mong o tile o thabiswa ke dikeledi tsa batho a wena na o tiisa o hlapanya go phetse hantle motho wa modimo na nkale ke a haka le ka tsatsi le leng wena ke misa se mohlolo o tla o etsa le o nohle hena batho go jawa ba tloella masawa le khale ke miso o ke ka go bala mona ho ha ke bona ka go ntse ba hantle le thabisana tu ha ho po ho pe ha se botsa le ke nna fela po ho mo ke miso o etsa wena o ba tla njela ke ntse ke phela wena ke tla phela po ga ke tsebe wena le go ja kuku o kena o sonto o puguma ke re na ba wa jinga na kona mona wena se ke batho la hutse mo bolella ho rute ke go go bala ka kwana o tla thaba ha o le mong ana nna ke go tlontha badi a wena o na le bothata hape ha hao ke la teng wa botse le ho ja ke hlokomela go ha o thabe ha ke le kwana ke tla ikela Vous êtes engagé dans le monde. Manpanye. Ha ba ntse belela ho bapala le ha bela ka qalella. wa utlwa monate a ka kang ga motho e mongwe a jala pherekano ka lapeng la gago le gona o le fitlhetse gantle mo ke batlang hekemiso Ka batla ke le bala hlepho ka entle. Ha ga mosadi ke teng a fihla bosumba ka jeno. Ke tlilo go bala ka kwana o tsebe ke hona. Ke bua menyana o tsebe ke hona. ke hlotse wa tseba morato go letla be le bonyofu fela wena e go tsamaile jwang pho Hai, mapoka. Ke tsamaile. Ha ke tsebe na hantle ka phana bena. Ha ke na ho ja. Ke na ho ja. Go tlo dula fatshe mona mapoka. Go tlo dula fatshe mona. Mapoka ha o sheba bothata ke nka nna. Motho a boi. Ke selehe. Ke tsebe. Ba tseba nako nngwe ke re sebe kgotso ene o ke tsitselelang yena. E hloka ke bopa ka disuwa. Ke tlogotse kemiso go letleke le teng mapoka. Ai, ha ke tsebe. Ha ke tsebe mapoka. ntate sebota morato wa baka ha o boi ha o le kwana seo o nang le sona ke pelo e lerato pelo e mofuthu e tsotellang ba o ba ratang ha o batle letho ka bona ke hlokometse o rata kemiso ka pelo ha o kaofela mme o labalabela kgotso dipakeng tsa lona ka bomadimabedi yena ke sera sa kgotso morato wa ka ke rata o tseba ka jeno hore ke tla dula ke eme wena le ha ba ka ba tshesahla ha pakeng tsa ka le wena malakabe a yona a tlokile jwang le jwang a ka ntlabola ke ntse ke kgasetsa ho wena ke tima lelakabe ka tjale morato wa hle monateng le bohlokong
ke ka ba le sithabetse. Ke ngwana mo. Hantse o salla morao tje. Ke ngwana ditaba mo. Bana monna motho a ke se tsamaye wena ho ha. Ha o ka shebisa hantle tsela eo tsa dintho ka yona. Hai. Lona mo kgola ka tang ka dintlha ka nna ka teng. Ke se ke entseng hana jwale. Fetola mofojang ka ona. Bana tje ntho e entseng ha re le mane kgotla ya go o bitse la tse di tsa bashana wa se di ba pheo. O bitse o ba se hantle. O khutle o atetsa banna o bitse o fokotsa nama o itsheka ka tshwing. E bitswa Hanna. Ga do mpone. Nna ke monna ke bolotse. Yo tsa khotla. Ke tla di ja mo gwa ohle ke batla. Ke tswa ho ya hodimo le tlase. Ha ke yana ka o tlo bonya le hlaphuwa ka lona mona. phete na motho a teng o bola mabanyana mo lefela o sentse ipa. Hoja le mona mo monna o no betsa ile ka thiba pa. La masikiti. Le yana mona ntse le tsena mo ntse ke ba thiba ka dinya ka ha ke khotse ke tibe ka na ba. Na o tswetse ho ngutu thaka lo nkupuletsa magwe. Empa bekeng e fileng mashanano a mangwana mane o na go bona mangwana ka go bitha. O sa kwalmise la ga. La masikiti. Kata ne dimona thabele shano mona. Moshane no monna lwana o bona mona ke ne mo hlo. Hata yentse ke kwala mona. Empa fela ya monna nne to gore ke ne be ke la pile tje. Nete entle shano le lebe pho. Mena mo yona wa bo. Ke mpa ke tuna ke tsela e o ratang di beka. O tla te di se ka bana ba metsaneng. Tse go utlwa he. Lena tla ga ha ditshudi ntse di ata. Ke hloma dipheo. Ke batla go tlo ba mmolotsi. Ke tshwara mepha Wena mpa tse da ke dingwela peleng. Jwalo ka moholane mo foka tje. o ka yana buda yo mo foka tsinde. Hai. Sa ke mokatela o seng kwana. Ne ke msia ka hae ka mane. Ke theola ka qalong le bashana ka. Hai. Ha ke sa mona hande tjena nna motho. Ke ba. E hlile ke sa mo tshepa tje. Molato o entse. Ha tlo nkgola ke o itsa hore o sa ntshana se inong le mo hane ke ni. Ngene mmethe motho mo. Mata dia mabidi a o feta. E bile yena o sa bile a botha ho gona ma. E be nna ke itswela ke kira mkhogong o monyane. Ke thoballe ka teng. Ho ba ehlile ha e hantle le madi ya ka tjena mosoding. Ha re be mahata go dikwe. Ka tla boka ha do. Ya masikiti. Na ja jama ba le ba le ka nna hana go itse mona mo. Ha motho a modimo ho neng ke o bitsitse kapa no sa batle go mpona. Ka be se ke pota hamba le se ba le tamela kala nyana hlengwa le. a kwa tamele he kapa no sa batle go bua le nna. Ntwe e tsana nje ya hore. Gogo. Atu. Apa ha mo tloa. Sepiti. Handa o tla ba ha ke ngwana mahlomola. A itse ngo kena ke mang?
ebile o se hlolo o kwala monyako mono ke utlwa o tjhesa tjena le sega kwala ya moya ngwana le sega ga tšhesa empa ke fumana o kwetse mo ebile ke dira ke tjena ke gana ga moo nna ntho ke tlhokometseng ke gore o ntella ga botlhokotlhoko fela seqiti enke o tswang se wa nna a ka ga ke kgose ke tlo nka sekele fela se ke tla bona go sene go isa la nyofa lo nyofa mono mo le tsamang ke a bona e seng ka mogale mate seqiti tate mathula ila kweta monate mogolwane ka magama madi sekiti wa bona ga ke ga ntlhomphe wa bona ga ke ga ntlhomphe sekiti wa lebala gore ke mosadi ya motlholo gape ke ne ke tšebise le pati ke nna ke sebile ke ile mangwana go šwela ga bolele gore ebe o tshwetse ntho tse tsena ka dunyang tate le gona ga ka batho ba botlhe wa kgatatelelanyane e mathuta otlhe kemiso jwanna o šola ke monna sekete kapa batla o kena letao ke tsebe heuka mangwana ke ga o tshwara ka fela ga o etsae fena motho a sa tsebe mangwane ga a tsebe letho basadi ka seke ka swaba ga se nna tlo lokisa lefatshe mone ke le fumana le senyaele le tjena sekediba ke ba ntlogele setubelo sa le sekae sekae ntate na ebe ha mme matsale a nentse a le teng e ka be ke dutse dilemo tse 5 ke hloka thabo ka bo dutse ngwane motle mme ne se motho a disiwa ho ha ntate yena ntate o ne a le bohale haholo ngwane motle dade una o no re ke tla nwa ntho sa etsa nngwe le nngwe e fa ba bila ka mafelo go taola sebetse ha ile mo ke mo khadua ke phoka le la tsatsi le leng ka lebesele la mo sedidi ka ke le se ke bo tšhobe ke mola le ngwana mo se ke le la matsatsi ao ke a gopolang a kgolo ya ka hepela ntate ha dikoloi di kwetso ba ke le ke tshwanetse la pele a tsile tla hlamang leno ka tswa ke tlama dikatananyana tsa ka go tlela ha iso mogolo go ke ntse la teng basadi ntate ne le motho a jwanna ha jwalo ngwane motle a tseba ke o tloa ka ena nako eno o ile ngwa simolla phegelana maikutlong a ka ka ipotsa gore na fatshe le batla batho ba etsang hantle kapa hampe na be ntate wa tsa ke batlile ke lebala taba e nngwe ya bohlokwa mona hoseng ha ke tswa sedibeng ke kopane le ngwananyana yane wa ka Ntshego a go tlisitse lengolo la hao ka kwana ka lapeng lengolo la ka le tswang ho mang ya Holwane
ke a tseba o mpona ke le lehlena fela la motho le sa rateng kgomo nnete nka re eya ke lona empa kgotso dipakeng tsa ka le wena jwalo ka moholwane ke a e rata re dula re ngwapana jwalo ka dikatse ka mehla yohle ka jeno ke lakatsa re lokise taba tsa rona bomong ba rona ho se moo wa tseba maramatu a ntse le ka ha re kopana koung e tlasa motse ha meriti e theha kemiso mohlomong ga Masedi o tlisitse tharollo eya o ahe meolwane ya kgotso le yane moinang Bashana wenzula ngapheya mfaka hakele thili tsepe Rhythm squad kwena more khela ke thungwa ke phethe Kaelwana kaehlana kanganga peta ka thula ka phahla kansa mogatata ka ba fafatsa jwana myewe tauba ya tsawa tangwa tsho thata o phi mashala go meleng fela le skibila tsawa khita fela ke la da makaka na khele mbidi ke kwena khana ka tla madodo ga tsamaya haizo haizo ka tla madodo ga tsamaya haizo haizo nanga tla madodo ga tsamaya haizo haizo ka tla madodo ga tsamaya haizo haizo ulala hale ri wa haizo haizo ka tla madodo ga tsamaya